Ярмулка олуш долу гӀазот тӀехь шаьш эшначу хенахь юккъерчу пачхьалкхан куьйгалхо Хиракъла тӀаьххьара Ӏадика еш бӀаьрг туьйхира Къудсе лекхачу метта хьала а ваьлла, шен тӀаьххьара Ӏадика яран зерат деш веана. «عليك السلام يا سوريا», аьлла, салам-маршалла луш, «سلاما لا أجتمع بعده». Иштта салам-маршалла ло ша хьоьга, кхин хьоьца вовшахкхетар воцуш долу. ГӀайгӀане бӀаьрг тухуш, тӀаьххьара Ӏадика еш, цу йоккхачу пачхьалкхан куьйгалхо Хиракъла букъ берзийра Къудсан. Шен берриге ницкъаца, ша дог диллинчул тӀаьхьа, карара даьлла шен и куьйгалла, бусулба нахана хьалха боккхур болу толам а аьлла, ша билггал дог диллича, иштта Ӏадика йира Хиракъла. Цу заманна уггар йоккха дуьнен чуьра шина пачхьалкхех цхьа пачхьалкх яра Рум, Рум пачхьалкх. Цу пачхьалкхан куьйгалхо вара Хиракъл, и Ӏадика йинарг. Цуьнга и къурд алийтинарш уьш бусулба нах бара. Делахь, муха бусулба нах бара уьш? Муха дара церан хьолаш, я хӀун нах бара уьш? Вай санна жижиган нах бацара уьш, я хӀун дара церан? Цу агӀор дуста, я цу агӀор дийца вай доцург цхьа а хӀума дацара церан. Амма вай доцург цаьргахь дерг цхьа кхин хӀуманаш дара-кх. Оцу кепара йолу онда пачхьалкх гора хӀоттийна, цу пачхьалкхе шена хьалха къурд алийтинарг, церан и ницкъ церан кхачийнарг цхьа гуттар а цхьа кхин хӀума дара, тахана цу маьӀнашца вай дехаш доцуш долу, цхьана хенахь вай даьхнехь а. Тахана цу тайпа йолчу сийлаллина Ӏадика вай яийна, Хиракъло Къудсан ма-ярра. Ткъа Хиракъло иштта ша Ӏадика еш, шега хаьттинчу хенахь, аьллера: «Муха нах бу и бусулба нах? ХӀокху кепара онда пачхьалкх муха гора хӀоттайо? Муха гӀорасиз йо? Муха арайохку? Церан коьрта шахьар ма ю цу замангара и Къудс. Церан еза меттиг ма ю. Уьш догӀу шайн пачхьалкхара дуьйна, дукха дехьа пачхьалкхара дуьйна гӀаш некъ беш. Тахана бусулба нах хьаьжцӀа ма-болххара, церан хьаьж санна боьлхуш йолу меттиг, церан коьрта меттиг, церан динца доьзна, церан шахьарех юкъара коьрта шахьар а, массо а агӀора коьрта меттиг ю и царна. Муха оцу кепара гора хӀоттийна, къардо цу бусулба нах хӀинца селхана жа дажош лелла болу цу бусулба нах, цхьа гӀам-арашкара цхьа а баьхкина. Муха ницкъ кхаьчна церан? Тахана шу болу аьттонаш, я шу долу герзанаш, шу долу эзарнашкахь эскарш, и кхидӀа дерриге а дан ма дац церан? Муха? И ду тахана вайх хилларг дерриге а. И дагардеш долу, и цу тайпа долу белхаш, цаьрга хьоьжуш, и сийлалла, и толам а, и лакхе, и дӀа дерриге а оцу белхех хӀоттаделла ду бохуш, вай Ӏар я оцу кхетамца вай дахар. Дац иза цхьа герзаха, я ахчанаха, я доккхачу эскараха доьзна. Дац. И доций гайта ма гайтира цу тӀамехь, цу Рум пачхьалкхан бусулба наха. Муха боккхур бара толам 3000 тӀемалочо, 200 000 эскарна хьалха толам муха боккхур бара? Хьо цецвала хӀума ма дац. Ахьа баьккхинера иза. Уьш баьхна болчу некъаца вехачу хенахь хьан къомо баьккхинера иза. Делахь цу некъах букъ ма берзийнехь, цу некъах букъ ма берзийнехь, ХӀиракълан еана йолу сийсазлонца вехаш ву. Кхечу агӀор дан а дацара, я хила йиш йолуш а, я цкъа а хилла а дацара. Дерриге цунах доьзна дара. ХӀиракъле хаьттинчу хенахь муха тӀаккха хӀара дерриге? ХӀокху кепара Ӏадика муха йо, кхин цкъа а хьоьца вовшахкхетар а воцуш Ӏадика? Мел дика кхеташ ву ХӀиракъл. ХӀиракъл ша дин Ӏилма девзаш а ма ву, пачхьалкх куьйгалхо а ву, политик йовзаш а ву, и дерригенах кхеташ гуш волу, дика кхеттера иза, шен тӀаьхье яц и кхузахь. Цундела хьоллехь, хьоллехь кхунца санна букъ берзош КъустӀунтӀунийя дӀавахара иза юханехьа. Туркойн мохк агӀор. Ткъа цуьнга дина долу хаттар: ва нах, хӀун нах карий хьуна и бусулба нах? ХӀокху кепара хьал хьоьга хӀотто, хӀокху кепара онда пачхьалкх гора яхийта, къардина вай хӀокху чуьра арадаха. Уьш хӀун нах бара бан? Моццул ядернаш яра цаьргахь, дронаш мел дара церан, танканаш, кеманаш, хӀун дара цаьргахь дан? Муха нах бара уьш? Шега хаттар дича, жоп делира ХӀиракъло: уьш буьйсанашкахь боьлхуш Далла хьалха лаьтташ, деношкахь мацаллица Далла марханаш кхобуш нах карийра шена уьш аьлла. ТӀаккха хьо меттехь кхета хьо, буьйсанашкахь тахана уммат делха доладеллачу хенахь цхьа хӀун ю ца хууш йолчу нахана? Цхьа хӀун ю ца хууш йолчу наха, царна буьйсанашкахь уммат, хьан къам а доьлхуш Ӏачу хенахь, толам ца боккху теша, и бу хьан толам, и бу хьан толам, цундела цу толамаца дехаш ду вай. Толам бохуш, Делах, Делах, догахь доьлхуш, Къудс долуш, хьийзош, дуьне даьккхина, бусулба уммат долуш, нахана доӀа дан меттиг карайо-кх, доӀанаш дан хан карайо-кх нахана. Эхь а ца хета-кх и доӀа дан, эхь а ца хета-кх Деле и деха. Хьо кхетий, сийсазло мичара еана вайна? Мичара кхаьчна сийсазло? Мичахь ю цу сийсазлон некъ, кхетий хьо? ХӀиракъло тохур хадийна болу мах буй, и мах бац умматан тахана хадо. Хьо хьажа хьо буьйсанашкахь, мичахь бу тахана вай кегийрхой? Мичахь бу вай къоман кегийрхой буьйсанашкахь? ХӀиракъло мичахь бу бохар и ша гора хӀоттийна болу нах? Мичахь бу бохар цо ша гора хаийна болу нах? ХӀиракъло. Буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш бу уьш. Далла хьалха. Ринге хьалха боьлхуш бац уьш. Далла хьалха боьлхуш бу уьш. Цу наха, и ду шена цаьргара карийнарг. ЧӀогӀа герзанаш дагадеана царна. ЧӀогӀа даккхий ядернаш ю цаьргахь. ЧӀогӀа эскар доккха кечдина цара. Дерриге дацара. Дацара ХӀиракъло, керстано хадийна болу мах а и бацара. Цхьа а герза, я церан декъонзалалла, я церан дукхалла, я церан ахча бохча, церан цхьа а хӀума цо хадийна болу мах керстано, керстано. Хьо кхетий, хӀара Ӏумар-Хаттаба хадийна и мах аьлча, хаьа суна, молланаш, я дешна нах, я со оццул ийман долуш аьлла, цхьана агӀор дӀатоттур ду иза. Керста стаг бохар, керста пачхьалкхан куьйгалхочо бохар. Муха нах карий хьуна уьш? Муха баьккхи цара хьуна тӀехь хӀара толам? Муха хӀоттий цара хьо хӀокху кепара гора? Муха еа хӀара сийсазло цара хьуна тӀе церан керахула? Муха еа хьуна хӀара сийсазло тӀе? Церан 3000 дуьхьал 200 000 эскар долуш волу хьо, муха къарво цара хьо, муха къурд олийта цара хьоьга? ХӀун нах карий хьуна уьш? Дийцахь! Дин девзаш, дуьне девзаш, политик евзаш, куьйга волу пачхьалкх, куьйгалхо волу ХӀиракъле ду хӀара хаттар. Цуьнга дина хаттар ду иза, цо делла жоп ду иза. Буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш нах бу уьш аьлла. Буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш. Иза дохура Франци пачхьалкхо Китай пачхьалкхе орца дехчу хенахь хилларг а дара иштта. Иштта жоп Китай пачхьалкхера. Бусулба нах бу шайна тӀебогӀуш, орцан эскар дезара шайна аьлла, Франци пачхьалкхо орца дехча Китай пачхьалкхе, церан паччахьо дуьхьал кехат яздо Франци паччахьан. ХӀун нах бу и нах хьо лата гӀертарш хӀинца? Муха нах бу уьш? Цу хаттаран жоп Франци пачхьалкхо, паччахьо ша яздина дахьийтина ду кехат дохьуьйтучу хенахь. И хӀун нах бу уьш, дуьйцу цу Франци паччахьо. Уьш муха нах бу аьлча, хӀинца шена тӀедогӀуш долу эскар, уьш муха нах бу аьлча, буьйсанашкахь уьш баш буьйсуш а бац, Далла хьалха ламазашкахь лаьтташ бу уьш. Деношкахь уьш кхин баш хӀума юуш а бац. Даиман а марханаш ду церан. Аса нахах лата гӀерташ ву ша, и эскар ду шена тӀедогӀуш дерг, орца деза шена аьлча, Китай паччахьо дуьхьал кехат яздинера Франци паччахьан: нагахь хьал ахь ма дуьйцу далахь, ахь ма буьйцу нах уьш балахь, ша хьуна хьехар до, ша хьуна хьехар до, цкъа хьехар дале хьалха, ша хьуна лаахь хьуна эскарам доуьйту, шен махкара эскар, ша арадаьккхина долу эскар Шам махка дӀакхаьчча, цуьнан юьхьиг, цуьнан чаккхе шен махкара араяьлла, яьлла а хир йоцуш, дукха доккха эскар хьуна дӀадаийта аьтто бу ша, ша да доуьйту хьуна и оццул эскар. Далахь а цхьа хьехар дийр дара ша хьуна, и нах ахь ма буьйцу цу тайпа нах уьш балахь, церах лата эскар кху стигал бухахь дан а дац хьуна, элира цо. Керстано, ойла йо, керстано бохура иза. Цу эскарах лата эскар кху стигал бухахь, хӀокху латта тӀехь дехаш дац хьуна. Ша хьехар до хьоьга, муьлхха кепара цхьана агӀор цаьрца маьрша гӀой, цаьрца маьрша ваха цхьана агӀор барт некъ карабе цаьрца цхьаьний. Уьш ахь буьйцу цу тайпа нах уьш балахь а, эрна ду хьуна. Эрна ду хьуна ахь цаьрца, хьо летар ву, хьо тийсалур ву, ша хьуна дӀадоуьйтур ду эскар, цу Шам кхаччалц, чаккхе шен махкара араяьлла а хир йоцуш. Амма эрна ду хьуна и дерриге а. Эрна ду хьуна и дерриге а, элира цо. Кхетий хьо, керста муха кхеташ ву цунах, тахана уммат ца кхеташ долчу кхетамах, керста муха кхеташ вара. Иштта цу кепара жоп дара ХӀиракъло делларг: буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш нах бу уьш, цу наха хӀоттий ша хӀокху кепара гора аьлла. Тахана буьйсанашкахь, вай кегийрхой, мичахь боьлху хьо хьажахь, мичахь боьлху хьо хьажахь, ахь ойла йой, боьлху, стаг воьлху ала, воьлху ала эхь долуш. Ша ца хууш бӀаьргах хи даьлча, нана елчохь, да велчохь, баьргах долуш долу хи, цигахь и эхь ца лорушехь, иза къайлакхе хьагӀерташ хилла долу. Тахана суна ца хаьа хилларг хӀун ду. Тахана цициг делчий доьлху, тахана ринге хьалха доьлху, тахана стагана велха хӀума суна ца хаьа, хӀун бахьана, цуьнан бахьана оьшуш долчух тера а дац. Делан дуьхьа велха, Делах кхоьруш велха ца аьлчахьана, тахана стаг массо а хӀуманах воьлхуш ву-кх, цӀийш ву-кх. Цундела ду-кх вай, вай долчу хьолехь. Вай долчу хьолехь цундела ду-кх вай. Стагал, стагал бохуш долу хӀума вай тохкура ХӀиракъло къудсе ма яра Ӏадика йинан дела. Дала гечдойла цунах, цунна докъа ламаз дина вай и лаьтта гӀоьллина дукха хан ю. И дӀаяьлла, и дӀаяьлла, цундела ца хаьа стагана шен ненан сий лардан, шен къоман сий лардан, и сий ца лардинчеран сий доций а ца хаьа нахана тахана. Ахь ойла йой, цхьана стаг гӀалат дац хӀокхахь дерг, цхьана стаг ледарло яц, цхьана цхьа стаг вац хӀокхахь. Цхьана стаг ледарлон къомо хӀоттош йолу мах, хадош болу мах муха бу хьажахь хьо тӀаккха, кхидӀа. Хуур ду хьуна и цхьана стеган гӀалатло яц и. Иштта ду хьал. Иштта ХӀиракъло Ӏадика еш, элира цуьнан Дела, буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш нах, Далла хьалха буьйсанашкахь боьлхуш нах. Мичахь бу вай кегийрхой буьйсанашкахь? Муьлха ринган хьалха боьлхуш бу вай кегийрхой буьйсанашкахь? Я муьлха паркехь, я муьлхачу йоӀан цӀийш, телефон чухула? Мичахь бу? Муьлхачу хӀуманна боьлхуш-м бу чӀогӀа, шеко яц. Боьлхуш бу, боьлхуш бу кегийрхой. Амма муьлхачу хӀуманна боьлхуш бу? Цхьа зудаберашний, парканний, ринган хьалхай. Цигахь боьлхуш бу-кх. Бац Далла хьалха боьлхуш-м. Цига вилхича дацара хьуна эхь. Цига вилхича дацара и эхь. Дино агӀора я дуьненан агӀора. Вай къоман гӀиллакхаш Ӏадора, цигахь дацара эхь. И цхьа меттиг йоцчехь, кхидӀа массанхьа боьлхуш бу тахана. КхидӀа массанхьа боьлхуш бу тӀаьхьа кхечий лелош болу нах. ТӀаьхьа кхечий лелош болу нах кхечу агӀор цӀе. Вай галдаьлларг, вай галдаьлла къонах, къонах мила ву ца хууш болчу нах къонах, хьаннах къонах. Къонах бохуш деш сий дайина нах. Шен ненан, шен къоман сий лар ца деш хуучу нахана цхьаьна къонах. Къонах цкъа хӀун бохург ду ца хиъна болуш, цуьнан маьӀна олуш ца хезна болуш нах. Сий дайина массо а агӀор, цундела къонах мила ву ца хууш, лелаш вай долун дела, и къонахий лаьттах боьхкина Ӏаш ду вай. ТӀаьхьара биснарш цхьаьна тӀаьхьа а уьдуш лаьттах боьхкина Ӏаш ду вай и къонахий цундела. ХӀунда аьлча къонах мила ву, мила ву и дицдинан дела, мила ву хаар, и вай тоххур, цхьана кхечу хӀуманашца хийцина дела. Къонах бохучун маьӀна хӀун ду ца хуун дела. ТӀаьхьа кхечу лелийчхьана ца олу къонах, кхечу зудаберо лелайо. Цунах ца олу къонах, я стагга а ца олу иштта чуха. Стагга а ца олу тӀаьхьа кхечу ваьхнера аьлла. Ха иза ма яц юхуш хӀинца, иза ялар юхуш мукъана. Иза ца юхуш волчун олуш ма дуй къонах хӀинца. ДӀаяьккхича бен олуш дац тахана и къонах. Муьлха сийсазлоне кхаьчна вай? Маццул, я АллахӀ, маццул, хӀун даьлла хиллера те вайгара? Аццул, аццул сийсазлоне вай кхача. ХӀокху хьоле вай кхача, хӀун дара теша вайгара даьлларг? ВаллахӀ, Делора, валлахӀ, Делора, вай баккхийчара, вай Ӏилманча, вай хьикмат долчу наха, хьекъал долчу наха, дуьнен тӀехь массо а маьӀӀера дӀасабаьржина бехаш болу вовшах кхеташ, цуьнан хан юьллуш, цуьнан цхьа дарба лаха дезаш, цуьнан бахьанаш каро дезаш ма ду хӀара гӀуллакх. Вай цуьнах кхеташ дацийла, я кхета хьалхе дуй-м со кхеташ ву, делахь вай хила дезарг, вай тохаллера сийсаз сийлалле, вай юхадерза лууш вай делахь, вайна оьшург ма ду иза. Вай боккъал сагатдан дезаш цу хьолан муха хӀокху кепара, я АллахӀ, еана тхуна тӀе хӀара сийсазло. Муьлхха хӀуманца хӀокху кепара дуьненан хьалха цхьана наха шайн цӀийца охьадиллина йолу, шайн цӀийца айбина долу и сий муха оцу кепара когаш бух, делара цу когаш бухахь дуьтуш, лаьттах дӀадоьллина и сий тахана? Муха? Вай къоман карти тӀе яздош доцуш долу вай къом, вай мохь хӀокху дуьнен тӀехь массарна а бовзархьама, хӀокху дуьнен тӀехь массара а сий деш хила долу муха тахана аццул сийсазлонца, аццул сий дайина дуьнене, бусулба, керста массаьрга буьйцуьйту хӀун ю ца хууш йолчу наха? Муха? Цхьа нахана лела ца хаьара, цхьана наха гӀалатло дац иза, вай къоман бехк бу, хӀунда аьлча вай къомо, вай къом, вай ца хууш ду вай баккхий нах, вай хьалха муха даьхна, вай хьалха муха хилла. Иштта волу цхьа стаг лерг тӀера лоций, такъой хьавало, шен чу ваххао, вало, хьо нахана юкъаволуьйту стаг вац, хьо хьайн чохь чекхвала, доккха хӀума долуш ду олий, и чуьра ара ца волуьйтуш, сацаво иза, нах вай долчу хенахь вай иштта лелийнарг ду иза. Вай нах долчу хенахь вай лелийнарг ду иза. Кхечу пачхьалкх дӀа а вахана, гӀазкхашна юкъа дӀа а вахана цхьа пайда боцуш, пайда боцуш, муха пайда боцуш? Цу хенахь хилла долу пайда бацара тахана уггар чӀогӀа доьналла йистинарг дац. Цу хенахь уггар чӀогӀа даьлла долу пайда боцуш долу хӀума тахана эхь а дац. Аццул кӀезиг хӀума дара цу хенахь долуш дерг, и хӀума цаьргара даьлча, нах, цхьа нах бара цу хӀуманна, цхьа нах бара, вай нах долчу хенахь, цу наха сацавора хьалоций, лерг тӀера лоций. А тахана мича бахана и нах? Мичахь бу кегийрхой а? Мичахь бу баккхийнаш а? Мичахь ду вай къам? Мичахь ду? Хьо кхетий, цхьа стаг вац хӀокхахь верг, вай къам ду, дӀахьажа хьо дуьнено дуьйцуш дерг, вай къам ду, цхьа стаг вац, цхьа стаг вац, къам ду дуьйцуш дерг. Сийсазло къоман цӀарца ю, цхьана стеган цӀарца яц. ТӀаккха цхьана гӀалатло, цхьаммо аьлларг, динарг цхьана стагах доьзна дац цхьаллиг цхьа хӀума. Вай ваьш дерш ца хиларх ду, хӀунда дац вай ваьш дерш, вай иза дукха деха, дукха деха, лаха дезаш ду цуьнан жоп. Мича яхана и сийлалла, мича яхьана вай и сийлалла, маца йоьллина вай иза, я муьлха бахьанаца йоьллина вай, хӀун дара коьрта бахьана, и сийлалла оцу кепара дуьненан хьалха, лекха лаьмнашшал лекха АллахӀа вай айббина долу и сий, муха и лаьттах доьллина, муха цу лаьттах ихинчул тӀаьхьа, и къонахий цӀий, и сий вай лардан гӀерташ, и сий вай ца дайийта гӀерташ, цхьана стаге шен сий, вай цхьана зудчун, цхьана йоӀан тӀехула велла вац Юсуф. Цхьана йоӀан тӀехула. Ахьа ойла йой, цхьана йоӀан тӀехула. И кхелхича вай къам ирх кхийсалуш, вай къам шен цхьаъ хилла моттийта гӀерташ. Вешан кхаьчча йолу сийлалло, сийсазланах кхеташ доцуш. Цхьана йоӀан тӀехула, цхьана йоӀан тӀехула хилла дац, а мичахь ду и сий? Мичахь ю и ларъеш йолу и сийсазло шен, и сий, и йоӀан сий, и ненан сий, мичахь ду и къоман сий? Мичахь бу и лардийриш а? И дерриге юьстах диллина, и дерриге букъ тӀехьа кхоьссина, хӀунда аьлча стагалла, я къонахалла хӀун ду ца хууш хьоле вай ма кхаьччинехь. ХӀун ду ца хууш, и хӀун ду цуьнан маьӀна? Кхин цу стагаллица ваха, цу къонахаллица ваха, ас ца дуьйцу, ас ца дуьйцу иза. Хьо хьажахь, хьо хьажахь, хатта а хатти, хьайн накъосташна юкъахь, хьайн бевза-безархой, нийсархошна юкъахь, хьайн маса стаг каро хьажахь хьо, стаг бохург хӀун ду хаьий хьуна, стагал муьлха хӀуманашца йов хаьий хьуна аьлла хаттар дехьа, цуьнан жоп дала хууш, хьайн маса стаг каро хьажахь хьо. Хьо хьажахь, къонах бохург хӀун ду хаьий хьуна, тахана тӀехь хезчий ца лелочунна вай олуш долу къонах бохург хьуна хӀун ду хаьий иза аьлла хаттахь, хаттахь, хьуна маса стаг каро хьажахь цуьнан цу хаттаран жоп дала. Вайна церан маьӀнаш а дицделла, я хууш а ца хиллачух тера ду, и хууш берш, и лардеш лаьттах бахана. Цундела бух бисинарш а, и дерриге маьӀнаш ца хууш болу, церан маьӀнаш цу дешнийн маьӀнаш ца хууш берш, вай бух бисина, цундела вайна и сийсазло ган а ца го, ган а ца го, а стенах гур ю, стенах гур ю, къонахчо динарг дика дерг ду-кх, нийса дерг ду-кх, сийсазло мичахь ю, ахьа хӀун дуьйцу? Хьо кхеташ мила ву? Хьо дӀахезаш мила ву? Цу хьолехь дехаш ду. Иштта элира ХӀиракъло, буьйсанашкахь Далла хьалха боьлхуш нах бара уьш, церан карахула еа шена хӀара сийсазло тӀе аьлла. Тахана и буьйсанашкахь Далла хьалха ца воьлхуш а, Далла хьалха хӀотталуш боцуш болу нах, Ӏуьйра ламазан меттара гӀатталуш боцучу нах, церан карахула, я церан цӀарца, я цаьргахула муьлха сийлалле кхача гӀерта хьо? Муьлха сийлалле кхача гӀерта хьо? Иза меха Ӏуьргахула эмкал йолуш а хир доцург ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта дӀа Ӏадика йина ХӀиракъло, Абу Ӏубайда вара коьрта куьйгалхо цу Къудс латадахана долчу эскаран. Ткъа жуьгтий кхеттера, я керста нах а кхеттера, шайн чаккхе тӀекхаьччий, шайн куьйгалла дӀадаьллий, церан жайнашкахьа дийцинарг дара царна схьагуш долу сурт. Делахь цхьацца белгалонаш кхочушхилла ялаза йолуш, церан куьйгалхоша барт кховдийра Абу Ӏубайдате, цигарчу эскаран, бусалба эскаран куьйгалхо волу. Цуьнга гӀуллакх кховдийра цара, шайн коьрта амир Ӏумар-Хаттаб аша схьавалавахь, оха цхьа а тӀом, цхьа а топ ца кхуссуш, шу кара дӀало Къудс догӀанаш аьлла. ТӀаккха Абу Ӏубайдат сиха бере вахийтира Ӏумар-Хаттабан тӀе Мадинатехь вехачу. Иштта хабар шех дӀакхаьчча, Ӏумар-Хаттаб сихонца новкъа велира, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ схьаэца, элчан сатийсам кхочушбеш Къудс дӀадаста, цо шена дийна а волуш баьккхина болу кхаъ, и кхаъ къобалбан Ӏумар новкъа велира, шен доккхачу эскарца Костюм хечи тоьхна, гӀорт чӀал дӀайихкина, галстук йолуш. Иштта ца водахь, нахана стаг хетар ма вац. Ас ца бахара хьоьга, хьуна стаг бохург хӀун ду ца хаьа. Хьуна моьттуш дерг иштта дерг ду. Го баьккхина, гон дӀа, онда машенаш тоьлла, къаьхьа къемат де. Хаьа хьуна ца дийча кхидӀа муха хила деза. И дерриге дацара Ӏумар. Ӏумара шен лай эцна, шеца цхьаьна накъосталлан новкъа елира. Муьлха машенахь вир олуш машен яра цуьнан. Цу виран тӀехь шиъ, цхьана виран тӀехь шиъ. ХӀара шиъ ца вахьалора цу вире. Вай лой, дӀа чу язде хьажахь, Мадинатера Къудсе кхача моццул некъ бу. Мадинатера Къудсе дӀаваха везаш ву цхьана виран тӀехь шиъ. Шиъ а тӀехиъча дӀа ца яхало. ТӀаккха муха воьдуш ву, цхьаъ тӀехуо, вукхо дуьрста лоций дӀаюьгу вир. Цхьана ханна. ТӀаккха хӀара вахь вус, важа тӀехуо, цхьана аццул ханна вукхо дуьрста лоций шолгӀа верг дӀавоьду. ТӀаккха хӀара вахь вус, вира ма ду ца даьа дезаш, цхьа а тӀе ца хууш цхьана ханна тӀаккха вир дуьрста лоций дӀаюьгу. Вай лой, цу кепара цу мех шийла йовха, хьацар, чан, ас дерригенехула Ӏумар, шен цхьа лай юххе ваьккхина Ӏумар, дуьненан кхо дакъа дича, ши дакъа карадерзийна ваьлла волу бусулбанийн халифат, паччахь, куьйгалхо Ӏумар ву новкъа ваьлларг. ХӀокху кепара, хӀокху хьолаца. Геннара вогӀуш Ӏумар вайча Абу Ӏубайда и ган а галлий, шен эскарца керста нахана дӀагайта, шаьш шайн эмир муха вазван, муха сий до гойтуш, и шен дерриге эскарца и вазвеш, Ӏумаран дуьхьал ваха, шайна тӀе а кхачале, дуьхьал новкъа велира. Хьан тӀекхечира Ӏумар? Ӏумар хьан тӀекхочучу хенахь, хӀинца керста нахана а хӀорш дӀа а гуш, геннара хьоьжуш Ӏаш, керста нахана а дӀа а гуш. Вай йийцина йолу рагӀац, цкъа Ӏумар тӀе хууш, юха кхуьнан лай тӀе хууш, цул тӀаьхьа вира е са дӀахьуьйтуш, гӀаш хьан волуш шиъ е, хьан бохуш новкъана. Дала нисдира-кх хӀорш цу жуьгташна схьагучу церан бӀаьрг кхеташ юкъана рагӀ цу лайне йолуш цу виран тӀе хуу. И цу виран хиъна а волуш, Ӏумар, халиф бусулбанех, виран дуьрста лаьцна а волуш, вогӀуш, дӀагира догӀугахь лаьттачарна, кера Товрат лаьцна, цу Товрат чохь дерг доьшуш, цуьнах кхеташ, цуьнца бехаш болчу. Цара хаьттира, муьлхарг ву Ӏумар цу шиннах аьлла. Виран тӀехь верг я гӀаш вогӀург? Виран тӀехь верг вац, гӀаш вогӀург ву, дуьрста лаьцна вогӀург ву, виран тӀехь верг цуьнан лай ву, шен лай, шен лай, виран тӀе а хаийна цуьнан дуьрста лаьцна вогӀуш верг Ӏумар ву аьлча, жуьгташа элира, хӀинца вай хан кхаьчча догӀанаш дӀадала аьлла. ХӀинца вай хан кхаьчча, ас тӀехь верг Ӏумар хиллехьара, тӀаккха вай летар дара, хӀунда аьлча вайн толам хила сахьт дацара. Амма цу тӀехь верг лай валахь, Ӏумар дуьрста лаьцна вогӀуш волуш, хӀинца вай мел летча эрна ду, вай Товрат чохь вайна йийцина сийсазло хӀокхе хьакхаьчна, и эшам тӀекхаьчна вайн, цуьнан хан хилла вайна, аьлла цара догӀанаш дӀадалла уьш кечбелира. Ткъа дуьхьал вахана волу Абу Ӏубайда цу гӀуллакхе жима кхечу кепара хьаьжира. Абу Ӏубайдат элира, дукха цецваьллачу Ӏумаре хьаьжна: «ХӀай Ӏумар, хӀара йолчуьнга кхин коч яцара техьа, я тӀехьа кхин вира дацара техьа, декъаза ма валара?» — аьлла. Йоккха пачхьалкх куьйгалхошца, министрашца, пачхьалкх паччахьашца вовшахкхетавоьдуш ма ву вай шиъ. ХӀокху кепара иштта. Бес-бесара дуьйцу Ӏумаран куча тӀехь маса Ӏуьрг дара, маса йома яра, 16 аьлла, 16 аьлла, оццул йома йолуш коч. И кхин тӀе, и кхин тӀе, уьш цига дӀакхочушехь, догӀа деана хатта болуш, виран тӀехь лай волуш, и вир дуьрста лаьцна вогӀуш волу Ӏумар цу хаттал лайна гуттар а маьттаза даьллера гӀуллакх. И гӀуллакх дӀагина волу Рум пачхьалкх куьйгалхошца, церан министрашца вовшахкхета везаш волу Ӏумар хӀокху суьртехь и гина, виран дуьрста лаьцна вогӀуш а хӀара гойла ца лиъна Абу Ӏубайда холчу хӀоьттина, цу тайпа дешнаш Абу Ӏубайдат шега аьлча: «Ванах, кхин тӀе йогӀу коч яцара те, Ӏумар, я кхин вира а ца карийра хьуна хӀара доцург?» — аьлча, Ӏумар аццехь дог дуьйхира, халахийтира, чӀогӀа ца дезаделира Ӏумаран и дешнаш Абу Ӏубайдат шега аьлла долу. Да виса Абу Ӏубайда, хьо вац чо аьлла делара уьш, элира Ӏумар. Ӏумаран чӀогӀа дукха везаш вара Абу Ӏубайда, кху уммат тешаме верг аьлла, элчано шен цӀе яьккхинарг вара Абу Ӏубайда. Да виса Абу Ӏубайда, хьо вац чо кхечо аьлла делара иза? Кхечуьнгара даьлла делара и дешнаш, хьо воцчуьнгара, элира Ӏумар Абу Ӏубайдате. Аццехь аьлла дара Ӏумар, хьуна девзаш долу дешнаш: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай муха нах ду ца хаьа хьуна, Абу Ӏубайда? Вай АллахӀа ислам динаца сий айбина нах ма ду вай. Ислам динаца айбина ма ду вай сий, кучаций, тӀехуучу хӀуманций айбаш ма дац и сий. Коьрзахь-боьрзахь долу сахьтий, киснара телефоний, хьан ахча мел дуй, хьан дегӀ моццул дуй, цуьнца хуьлуш ма дац и сий, хӀай Абу Ӏубайда, хьо кхеташ вац хӀинца а. ХӀай Абу Ӏубайда, хьоьгара муха долу цу тайпа дешнаш холчу хӀоттийра Ӏумар? Муха, сан кучах, сан вирах доьзна хӀун ду? ХӀун ду цуьнах доьзна? Сан коч йома латийна хилар, сан коч хӀун ду цуьнах? Цуьнца хуьлуш даций и сий, цуьнца айбалуш даций и сий, хӀай Абу Ӏубайда? «ومهما ابتغينا العزة بغير الإسلام أذلنا الله», элира Ӏумар. И ислам дин доцучу кхечу хӀумаца вай и сийлалла юй, и лех ма леххнехь, АллахӀ нийса цу хӀуманца ма до вай сийсаз. Хьо кхеташ вац? Терам хета суна кхеташ воцчух. Хьуна ца гина, вай баккхий берш цхьана зударий а цхьана, вай къоман сий, вай къоман къонахий, вай къоман, вай къоман ша дерриге а сий, цӀий, ша дерриге а юьхь, яхь, вай къоман муьлш, муьлш, тӀе хечий ца юхуш болу нах ринги тӀе бовлуш болу. Уьш, уьш и. АллахӀ, цундела цаьргахула сийсаз муха ди вай къам. Сийсаз винарг цхьа стаг вац, кхетий хьо? Сийсаз винарг цхьа стаг вац, дуьйцуш дерг хьан къам ду, дуьйцуш дерг хьан къам ду, хьан къоман зуда ю юьйцуш ерг. Хьан къоман нана ю юьйцуш ерг, хьайн къоман ненан чӀир ца эцна бохуш, Ӏарбош цхьаьна. Керста наха, керста бусулба массара а цхьаьна. Ахь ойла йой, ахь ойла йой, и сий, и ерриге сийлалла вайна, тӀе хечий ца юхуш болу нахаца, церан карахула ду вай моьттучу хенахь, вай моьттинчу хенахь, АллахӀ сийсазло тӀе мичахула еа вайна, муьлха неӀарехула еа, аца неӀарехула, цхьана кхечу хӀуманца, хӀан, кхечуьнца хуьлуш дац и, нийса цу хӀуманца. Нийса и цу хеча тӀе ца юхучаьрца АллахӀ сийсаз муха ди вай? И дара дерриге а. А муха вай къам цу АллахӀ дош хьалаайба шайн синош ца кхоош лелачу хенахь, муха вай къоман сий АллахӀ лекхачу лаьмнашалла а кху дуьнен чохь ирхдахийтинера? Муха и ислам динаца вай сийлалла лоьхучу хенахь дара иза? АллахӀ дашна дуьхьа шен са ца кхоочу хенахь дара иза. А тахана ахчанна дуьхьа шен са ца кхоочу хенахь, АллахӀ маццо сийсазаллин бердах дахийти вай. Цу сийсазаллин, цу Ӏин чуьра хьал муьлхачу агӀор девр ду техьа, ца хаьа. Вай чкъуран гура а дуй техьа иза, ца хаьа. Схьагу суьртаца-м сурт ирча ду. Кхетий хьо, муха ю и сийлалла, муха йойуш ю и сийлалла, муха тӀейогӀуш ю и сийсазло, муха дара Ӏумар дешнаш? Муха дара Ӏумар дешнаш? И ислам динаца, цу ислам динаца хуьлуш ю и сийлалла. Ислам динаца гӀоьртина хила еш ю и сийлалла даиманна. Амма ислам дин доцуш кхечу хӀуманца тӀера бедар, когар ег, киснар ег, пхьаьрса дуьхьа кург тӀехуург бохуш, цу хӀуманца лоьхуш вуй хьо хьайна сийлалла? ТӀаккха АллахӀ нийса цу хӀуманца вийр ву хьо цхьана хазачу дийнахь сийсаз. Нийса цу хӀуманца, вац кхечу хӀуманца, нийса цу хӀуманца. Вай къам хьоьжуш Ӏачу хенахь, вай къом лардечу хенахь, буьйсанаш Далла хьалха ца яйахь, мархий баттахь цхьаьна, мархий баттахь цхьаьна буьйсанаш моццул вай къомо. Ринган хьалха вай къомо яйина йолу буьйсан, ринган хьалха вай къомано буьйса йойуш хилла долу вай къам дуй церах нах, церах аххалц нах, церах эхан ах, иттолгӀа дакъа нах, хетий хьуна, Делан цӀарца доьху ас хьоьга, дӀабаханчу мархий баттахь мукъана а Далла хьалха яйина аьлла. Хьуна хетарг ца хаьа, ас Делан чӀагӀо йо жоп ала хьуна эшахь. Ца йиъна хьуна. Ца йиъна хьуна. Цундела сийсазло мичара еа тӀе? Далла хьалха латта ца луш долу къам ринге хьалха муха АллахӀ гора дохуьйту тӀаккха? Муха Делан дош ойбуш вай къомо шайн цӀий ца кхоош, шайн догӀмаш лаьттах дохуьйтучу хенахь АллахӀ айбина долу сий тӀехь хеча ца лелочу наха муха дойу вай къом оцу кепара сий? Муьлхха хӀума царна лаха кху гӀуллакхан, хӀун дош лаха вай муьлхха дошам чуьра, хӀун цӀе тилла вай кху гӀуллакхан, хӀун ала вай кхунах? Делха дезаш дерг хӀара дара боккъалла. Мел ца оьшуш долчун доьлхуш вай, это хилча, цициг делча а цхьаьна доьлхуш вай хилча, хӀокхунна делха дезар вай хӀинца боккъалла вай делха дезаш долу гӀуллакх хӀара дара-кх. Вай орца довла дезаш долу гӀуллакх хӀара дара-кх. Вай сагатдан дезарг, вай бала кхача дезарг, воккха а, жима а, верриге а меттахвала дезарг хӀара дара-кх, хӀара тайпа. Ма даккхийта вай къам хӀокхул сийсаза, меттаза аьлла, вай меттахдовла дезаш дерг хӀара гӀуллакх дара-кх. Амма кхеташ дац. Кхета муха кхетар ду? Вай ма-дийццара, стагал я къонахал бохучу дешан маьӀнашах вайна кхеташ а ца хилча, церан маьӀнаш а вайна хӀинца хууш а ца хилча. Цул тӀаьхьа дӀатӀевоьду Ӏумар, Абу Ӏубайда, догӀанаш схьало, церан коьрта куьйгалхошца, церан министршца вовшахкхетта. ДогӀанаш схьаэца, хӀорш охьахевшинчу хенахь, кхара хӀума кхоллачу хенахь, Ӏумаран карара ша юург охьайуьйжира. Ша юург охьайуьйжира Ӏумаран карара. ТӀаккха Ӏумар чохь хьуна пилта а йиллина, цӀена чоь яцара, я лаьттахь ур-атталла буза болуш а, лаьтта чена охьайоьжйира-кх юург. Шен охьайоьжучу Ӏумарс цхьа грамм эхь ца хеташ, шен охьайоьжнарг схьа а эцна, тӀера нех хӀума дӀа а яьккхина, и дӀакхаьллира вукхарна хьалха. Паччахьан куьйгалхой, чӀогӀа нах, хьаькамаш бу вовшахкхеттарш, керстанех, уьш кхетар болуш хӀума ма дац. Юха олу Ӏумаре: «ХӀай Ӏумар, хӀорш кхетар ма бац хӀинца ахь лелочух». Ӏумар юха а оьгӀазвоьду, Ӏумар олу: «ХӀара нах йоцу-м ши, хӀорш бахьанехь элчан суннат Ӏаддита дезара ша». Хьо кхетий сийлалла бохург хӀун ду? Шен хӀума лардар, шен хӀума лардар, и хӀума а далахь, шен хӀума дош хетар, шен хӀуманна да хилар, шен хӀума цӀа дар, шен хӀума лардан хаар. И ду сий. ХӀара нах бахьанехь ша элчан суннат Ӏаддуьтур ду? Дац де, Ӏункар хиттахьара уьш верриге а. Дуьтур дац де элчан суннат ду, кхетта а, ца кхетта, шайна луург дахьара кхарам. Шайна луург. То, хӀун ду хьан? Хьо гуттар а цхьа кура верг хила гӀерташ, гуттар а хьаьвзинарг хила гӀерташ, цхьана керстачуьнца, цхьана хьаькамца хьо вовшах кхетча, ахь дийр доцург дац иза? И дара Ӏумарс динарг. ХӀара нах бахьанехь ша элчан суннат Ӏаддита дезара. Ва Ӏаддита ца баккха кхидӀа шорта хан ю хьуна вагӀан цу суннат царна, хӀинца хӀу метта кхана юкъахь чена юкъара и хьаэца кхаьчча кхин кхаллум яц хьуна? Яц, хӀара кхоллур ю, хӀара кхоллур ю, хӀара сан хӀума ду, сан дин, сан элчан некъ, цуьнан суннат ду, иштта охьадуьллуш дац, шен хӀума, шен къоман хӀума, шен дин хӀума, шен элчан суннат хӀума, иштта охьадуьллуш дац иза. Иштта атта дац и сий. Цу тайпа жоп делира Ӏумар. Цул тӀаьхьа Къудс дӀа чу бахана, Къудс чу бахча, цига вовшах кхийтира, дех шераш девллачул тӀаьхьа Ӏумар Билалаца. Билал Мадинатехь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхачу хенахь, элчан молла кхойкхург аьлла вевзаш волу Билал дерриге дуьне шена гатделла, хӀара дерриге дуьне шен букъ тӀе доьжна хьаьвзина Билал пурба дийхира Абу Бакаре, ша гӀазоте Шам-махка дӀавахийта ша аьлла. Шен чам баьлла кху дерригенах, кху дуьненах а, элчанал тӀаьхьа кху дуьнен чохь ваха, я кху Мадинатехь чам ма бац ша, Шам-махка дӀавахийта ша аьлла. Абу Бакар муха шена молла хьакхойкхур ву? Абу Бакар хаьттира, Билалс элира: «Хьуна ца хаьа, Абу Бакар, ша элчанал тӀаьхьа кхин молла кхойкхуш ваций, ша молла кхайкхина ваций. Ша элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, молла кхойкхуш верг ма вара ша, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа ша молла кхайкхина ваций, кхойкхур волуш вац», элира. Абу Бакар муха, Билал, ша омра дича кхойкхур вац ахь? Билалс элира: «Ша лай волчу хенахь, ахь ахча а делла, эцна маьрша витина вара ша, хӀай Абу Бакар. ТӀаккха ша ахь хьалха витина ву аьлла, и декхараллица ахь шега бахахь, ша жоп ца делча вер вац, тӀаккха-м кхойкхур ву, амма ахь шен лаамца дуьтуш далахь хӀара гӀуллакх, ша элчанал тӀаьхьа молла кхойкхуш вац», элира. Абу Бакар, ша хьо и декхараллица эцна вацара, тӀаккха хьайн луург де аьлла, маьрша витина Билал цига дӀаваххарх, кхин юха веана вацара Шам-махкахь, гӀазоташкахь лелаш, цига хӀинца Къудс доккхуш, Цигахь Ӏумарца дуьххьара вовшах кхетта, чӀогӀа вовшийн дукха везаш, мара иккхина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мол кхойкхург аьлла, Ӏумар-Хаттаба элира: «Хьан дӀавало, Билал, хӀинца мол кхайкхо вайна», аьлла. Билал ша мол кхойкхуш ма вац элчанал тӀехь. Ӏумар-Хаттаба дехар дира чӀогӀа: «Кхайкха мол, Билал, хӀара элча схьавалийна меттиг ма ю хӀара Къудс. Элча Маккара стигала воккхуш хенахь схьавалийна, юха цигара кхузара стигала ваьккхина меттиг ма ю хӀара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берриге пайхамарш тӀехӀоттийна, ламаз дина меттиг ма ю хӀара. Валлахи, элча дийна валахьара, цо омра дийр ма дара хьоьга кхуза мол кхайкха аьлла. Цуьнан хазахетар долуш ма а ма ду иза, хӀай Билал, кхайкха мол», аьлча, Билал дӀа Ӏана вахара, велхара царний, са ца тохаделла и дерриге дагадеана. ТӀаккха дӀахӀоьттина шен белхарна узамца Билал мол кхайкха мохь бетта волавелира, Дела воккхавеш мохь бетта волавелла, цул тӀаьхьа «Ашхаду анна Мухьаммада» тӀекхаьчча, дӀаала ца лора Билале, охьа воьлхуш, дин маьждигах охьа делхара Къудс. Асхьабех, табиӀинех хьалдузина долу Къудс маьждиг, берриш а дӀа охьа белхара Билале, аззах цо бетташ болчу маьхьарах, дерриге маьждиг мохь бетташ делхара, асхьабаш дагадоьхуш шайн хаза денош, элчанца шаьш даьхна долу, Билалца мол кхойкхуш, Билале аз цул тӀаьхьа хезна боцу, и дерриге ас деха шерашал тӀехь, цул тӀаьхьа 15 шо даьлла, ас 15 шерал тӀехь и дерриге карладаьлла, Ӏумар, Билал мол кхойкхуш лаьттачехь, и верриге асхьаб а дӀавелхара. Иштта наха даьккхира, иштта наха айбира и сий, цу тайпа долчу белхарцани, цу тайпа долчу хьолацани айбира АллахӀа церан сий. ХӀиракъл шен йоккхачу пачхьалкхаца, Рум пачхьалкхаца гора а вохуьйтуш. Амма тахана вай доьлхучу хенахь, вай кегийрхой цхьа а яхь я юьхь йоцуш, рингана хьалха я телевизорш хьалха боьлхучу хенахь, цу ринге хьоьжуш боьлхучу хенахь, цу хьолан боьлхучу хенахь вай кегийрхой, АллахӀ, вай кху тайпа, вайна ма-гарра, вайна кху тайпа кхин муьлхачу агӀор, я кхин муха йоккха, я езар и сийсазло тӀе а ала, хадо кхин мах ца карош, сийсазлоцани АллахӀ доху вай Ӏуьйренга, цу сийсазлонца АллахӀ дӀаойбийла вайна тӀера, вай къомера сийсазло, АллахӀ, вай къам сийлалла, цу ислам динаца вай лех, вай дайша, вай къомо айбина шайн цӀийца мах луш эцна хилла йолу и сийлалла АллахӀ юха ерзойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Гуттар а тамашийна дерг. Муьлхха а цхьа доьжна долу я хилла долу хӀума шен эхь, шен сийсазло, и хаза доьналлица тӀе мукъана а ца оьцуш, долчу хьолан къера мукъана а ца хуьлуш, юкъа цхьацца агӀор хьийзо гӀертар, и кего гӀертар. Амма муха дин цӀарца. Уггар вай къоман вон амал ю иза. Дин дуьйцурш, ца дуьйцурш, шаверг дин дуьйцуш дӀахӀутту хьуна иштта меттехь. Шайна цхьа нисделла долу хӀума, цу динца ур-атталла дийнахь гӀи-ламаз ца деш верг а цхьаьна, цу динехь олий дӀаволало-кх. Цу динца цхьа уьйр а йоцуш болу нах. ТӀехь хиш ца лелош болчу наха ламаз муха до? Дича ламаз хир ма дац цунах. И нах юха цу дин цӀарца шайн сийсазло, я цу наха, и нах ойбуш болу наха и сийсазло шайн еза ма-еззара хьан тӀе мукъана а ца оьцуш, дин цӀарца кегадан гӀерта. Хилларг, доьжнарг, пайхамар ца хилла къинтӀера волуш, куьг кховдийча, куьг хьалаьцна, къинтӀера ваьлла, хӀун хилла, галдаьлла, хӀун. Пайхамарца муха бетта ахь, пайхамарца веттарг мила ву ахь? Эхь ца хета хьуна багара и дешнаш дӀа муха ала хьоьга? Эхь хилча-м хӀара дерриге хир а дацара хӀара дийца дезаш а. Муха? Пайхамарца, пайхамар динчуьнца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веттарш. ТӀаккха цхьа дин ца девзаш, бакъалла пайхамарца динаца аьлча тахана, верриге Ӏелам стаг хилла, дин дуьйцуш дӀахӀоьттича. Цхьа кхечу ша Ӏад Ӏан веза, цхьа дуккха дуьйцург олий, хетакх. Цундела сихаллехь и билгалдаккха лаьа вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хилла, пайхамар къинтӀера валар, гечдар, и ша дерриге, пайхамар гӀиллакх, цуьнан амал, цуьнан суннат, и ша ду. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка йоккхуш, Макки чу воьдучу хенахь, дех тарих, моццул кечамца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига цӀий ца Ӏано, моццул бахьанаш дира цо, цига тӀом ца бан, стаг цхьа а ца вен. Цига дӀакхаьчча, хьарам керта ваьлларг маьрша ву шуна. Тхуна тур даьккхина дуьхьал ца ваьлларг маьрша ву шуна. Абу Суфьян керта ваханарг маьрша ву шуна. И цӀий ма хуьлу ца Ӏано гӀерташ пайхамар, цхьа стаг ца вен гӀерташ пайхамар, бех кечамаш шарна дуьххьара дуьйна дех схьа ца дийцича, хьо дика кхетар вац. Моццул пайхамар кечам бира, цхьана стага и цӀий кӀезиг Ӏано гӀерташ. Аццул и цӀий кӀезиг Ӏано гӀиртина волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13 стег цӀегара йира. Хьенех, минех, хӀара, важа аьлла. И нах оцу КаӀбан чехвал юй, цунах тасабелла шайна гахьа ма битлаш уьш, кортош дӀатасалаш церан аьлла. И 13 стаг дукха чӀогӀа ийман диллина оха аьлла уьш. Ламаз хӀиттина я КаӀбан гонаха дуьйцур дац вай, оцу КаӀбан цуьнан чехвалах тасабелла уьш боьлхуш шайна карабахьа, уьш гора бахийталаш аьлла. Ша тӀекхаьччо, массаьрга а динна эскаре дӀадина омра дара иза. Ша хьалха тӀекхаьччо, корта бахийталаш церан аьлла. ТӀаккха Ӏусман вохуш, церах цхьаъ воду, вукхунах кхин хуьлу важа воь, иштта верриге а вийна валлаза ву. Ӏусман вогӀу тӀаккха. Малайкашна шех эхь хеташ волу Ӏусман Ӏабдуллах ибн Сархь валош. Иза цуьнан вакхийна ваша нислуш вара. И валош, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе яьккхинчех цхьаъ вара, и Ӏабдуллах ибн Сархь. Цкъа оцу дерригенал а хьалха, хӀара 13 стаг, церах хӀун а хилахьа, уьш цу КаӀбан чехвалах тасабелла шайна гахьа ма битлаш, уьш церан кортош дӀадахийталаш элчано хӀунда аьлла дара хаьий хьуна? Уьш бара элчан сий тӀе кхийдинарш. Элчан ненан сий тӀе кхийдинарш ца бахьана, элчан сий тӀе кхийдинарш бара уьш. Шен сий тӀе кхийдаш, дац цигахь цхьа гечдар дац, цхьа къинтӀера вац, кортош дӀабахийта аьлла, пайхамар омра динера. ДӀабахийта аса 13 стаг корта ша тӀекхаьччо. Шен сий тӀе кхийдина. Хьо кхетий хӀинца, ахь масаллин далош дерг хӀун ду? Ахь масаллин хӀума мича далош ду? Муьлха хӀумаца, Делан дин цӀарца ахь нах муха Ӏехабо, муха къарбо нах, и сийсазло тӀе а эца? И лартӀехь хӀума ца хеттачунна, и лартӀехь хӀума дан гӀерташ, муха нах балабо ахь цу тӀе? Элчан тӀе харцо хуьлуш. Элча вацара цу тайпа. Шен сий тӀе кхийдинчун корта дӀабахийта аьллера. Цхьа къинтӀера дац, цхьа хӀума дац, цхьа куьг а дац. Цул тӀаьхьа вогӀу-кх Ӏусман, шен вакхийна ваша нислуш волу, и элчано вагарвина 13-нах цхьаъ валош, Ӏабдуллах ибн Сархь валош, элчан тӀе. ХӀай Делан элча, байӀат де хӀокхуьнца, куьг хьало хӀокхуьнца, салам ло аьлла, элча дӀаверза цунах. ХӀай Делан элча, куьг ло хӀокхуьнга, салам хьаэца хӀокхуьнгара, байӀат дан веанара аьлча, элча дӀаверза цунах. ХӀай Делан элча, куьг ло хӀокхуьнга, хӀара сар байӀат деш тӀевеана хӀокхуьнгара, салам хьаэца аьлча, элча схьаверза. Ца вуьту-кх, массо а агӀор, тӀаккха элчано куьг ло цунна. Хьо кхетий? Хьуна дин дуьйцучара нах муха Ӏехабо дин цӀарца? Хьо кхетий? Лур дац, куьг ца ло элчано, куьг дӀа, хӀай Делан элча, Ӏусман иштта бах цуьнга, куьг ло Ӏабдуллах ибн Сархь, хьуна байӀат деш, ислам дин тӀеоьцуш тӀевеана хӀара Делан элча, куьг ло хӀокхуьнга аьлча, элча цуьнга куьг ца луш, дӀаверза, схьаверза, кхоъ уза, кхоъ уза. ТӀаккха ло-кх куьг. ТӀаккха а волу хьайна элчано, шен асхьабаш бу бисинчаьрга, хевшина Ӏаш шен асхьабаш, цига лаьтташ болчу асхьабашка олу: «Дика ду хӀинца, хӀун дийр ду, кхузза а тӀевеача, доьналла эцна иза а ма дай тӀаккха. Кхузза а тӀевеача, тӀаккха куьг ло-кх элчано, къобалдо-кх цуьнан байӀат». ТӀаккха и шиъ дӀа дехьаваьлча, элчано олу шен асхьабашка: Ва нах, кхетам болуш, хьекъал долуш цхьа а ца хилла шуна юкъахь? Ша цкъа, шозза, кхузза дӀасахьийза йиш гича, хьала а иккхина цхьаммо корта дӀабахийта ца магара аша цунна боху, аьлла. Хьо кхетий? Хьо кхетий, сий муха лардеш ду? Ненан сий ца дуьйцу хьуна, шен сий муха лардеш ду, кхетий хьо? Элчано ша салам ца луш дуьхьал ваьлла хилча, кхета ца магара шу цхьаъ, хьала а иккхина корта дӀатаса ца магара аша цунна боху. Асхьабаш боху тӀаккха: «Вай бӀаьрг ишар мукъане хӀунда ца йора ахь тхоьга?» Элчано: «ХӀан-хӀа, кӀелдӀаш ишарш еш иштта ямарт стаг ма вац ша», боху. Дерг ма-дарра дӀаду, дац а дац. Амма шен цӀар ца доцуш, ша элча ву, ша куьйгалхо ву, хьалаваьлларг ву, шен цхьацца хӀума дан йиш йоцуш, нийса ца хуьлуш хуьлу. Хьала а иккхина аша цхьамма сихвелла, сихаллехь динехь а нийса шен метта дара иза, дан ца магара, цкъа, шозза, кхузза со дӀахьевзича боху. Аша динехь дара иза, иза хӀунда дезарг? Ца динехь дӀаделийта тӀехделла ма, кӀелдӀаш хьуна бӀаьрг ишарш еш, и кӀилло вац ша боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетий, сийлалла муха ю, сий муха лардеш ду, сийсазло муха йогӀу тӀе. Кхетий, оцу кепара йогӀу и сий, сийсазло тӀе, и сийлалла хӀун ю дицделлачу хенахь. Стагал, къонахал бохуш долу дешнийн маьӀнаш ца хуучу замангахь, уьш дицделлачу хан чохь цу кепара йогӀу сийсазло тӀе. И сийсазло ю хьуна муьлххачу хӀумаца, АллахӀ динаца доцуш, муьлххачу кхидӀа муьлххачу хӀумаца, хьо и сийлалла лахваьллачехь, оцу меттехь йогӀуш ю хьуна и сийсазло тӀе. АллахӀ динаца бен яц хьуна сийлалла. АллахӀ динаца доцуш кхин муьлхха хӀумаца ахь и сийлалла лехахь, АллахӀ цу хӀумангахула а вийр ву хьо сийсаз, цу хӀумангахула а йоуьйтур ю хьуна и сийсазло тӀе. ТӀе сийсазло цхьана стагана ца еана, къомана еана, хӀунда аьлча сий аьлларг я дерг а цхьана стагана дац, цунна тӀехӀоьттина къам ду и айбош. И айбош цу тӀехь буьйсанаш йохуш Ӏаш дерг къам ду, къам ду. Ша мел верг вагар вича вацахь, дукхах долу къам ду, и дукхах долчун царна деш ду хьукма. ТӀаккха цундела АллахӀ сийсазло цхьана стагана яц, къоман тӀе йоуьйтуш ю АллахӀ сийсазло. АллахӀ хьалдохийла вай цу сийсазлонера. АллахӀа сийлаллин маьӀнах кхетадойла вай, и Ӏамадойла вайна. АллахӀ шен динах тасадалар цу динаца лехар лойла вайна и сийлалла. АллахӀа цу сийлалле кхочур долу бахьанех кхетадойла вай, уьш Ӏамадойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.